Afgelopen wiki dan VP go na tapusei, a man bezoek 22 dorpu, a man taki drape nanga libimakandra. Kon un go arki èn luku san VP abi fu taki moro fara. A bedoeling. Na so. Na kon a ini a liba. Na so. Banyoya den kondee o pasa. Na so. Langa tapu ke u be kon kaba. Na so a de. U be kon meki kennis kaba ala sani. Na so. Ma toku a de fanowdu pe a kondee masra de. Na so. Efu yu go a ini a liba. Na so. Da yu e stem af. Na so a de, baa. Ye. Da a dati bun a wabi. Na so. U doro de, papa. U taampu de kaba. Na so. De papa wan yeye. Papa basiya. Abi papa. Na fosi peesi. Na so. We bali na vicepresident anga ala den a delegatie fu en. Na so. Bala, i si a goontapu di u de ya. Na so. Sani taanga fu du. Na so a de. Na te yu á de a ini a sani ini, da i nái sabi san fu en. Na so. Ma fa i si a papa sidon ya, ai dede. Na so. Den wookoman di de ya, we dede. Na so a de. Da a wooko fu a lanti wooko. Na so. A fa a meti lo, a so yu o suku en. Namo namo. Na muiti we meki fu go anga fesi. Na so a de. Da u á fende wan taa fasi fa Gadu gi u en ya. Na so. Meki u teke leti so. Na so. Meki u begi Gadu fu ala sani sa waka bun gi u namo. Na so a de. Èn Gadu o taampu gi u fu ala sani komoto bun gi u. Na so. Da a so u poti en. Fa den kon luku u. Na so. Gi gaantangi na a fosi peesi. Na so a de. Fa a waka fende u, ná u man suku fu kengi taa fasi. Na so. Bika san i fii anda, yu á sabi. Taki poti. Da meki u teke enke fa Gadu gi u en. Na so, baa. Da a so u poti en. Na so u taampu de. De papa wan yeye. Ye. Basiya. Abi papa. Da u meke kennis kaba. Na so a de. Da a kon di u kon tide. Na so. Na gwenti u kon meke anga a liba. Na so a de, baa. Anga den kondee. Na so. Da meke mi tyai den kon meke kennis anga wi. Na so. Meke kondee yee. Na so. Den gaandi seefi a de te a baa, den yee o kele. Na so. Den yee o. Na so a de, papa. Den seefi meke kennis anga wi. Na so a de. Papa, u begi den meke den tyai u bun. Na so. Ma a wooko di u go a ini, basiya. Na so, papa. Da te i luku waka luku lontu. Na so. Busikondee wi abi problemi ye. Papa. U lai problemi. Papa, namo namo ye. A dyonson kon taampu na ape na a internaat anga a sipi ape. Na so. Basiya, den baka be de a fesi. Na so. Den be denki u. Na papa. Di a internaat be de, a be e yeepi unu? Namo namo, papa. A be e yeepi unu? Namo namo ye. Ne luku fa a tan nownow. Èn nownow na useefi sama de na a sani. Na so. Papa, da u de a problemi, mi seefi mi de a moo problemi. Na so a de, papa. Omdat den sani di, a problemi di busikondee abi a furu. Na so. A ipi. Na so a de. U poi du ala ini 5 yali. Papa. No, no, wan yali kaba o. Taa mun, wan yali kaba di u stem. Namo namo. A fika fo. Na so. U á du no wan sani ete. I fa a tan. Papa. Da u si taki u abi problemi ye. Na so a de, baa. Ma toku Gadu sabi. Na so. Te wan verandering mu kon a ini wan sani, na Masaa Gadu seefi e tyai verandering kon. Na so a de. Ya, ma efu i kai a liba dyuru. Na so, papa. Ne yu e bali Gadu yeepi mi baa. Na so. Yeepi mi baa, Yesus yeepi mi baa. Na so. Ne yu e naki ana. Na so. A poti yu dede. Papa. Dati wani taki Gadu o yeepi u. Na so. Ma u mu yeepi useefi tu. Namo namo ye. U mu yeepi useefi ye. Na so. Da u de anga a denki fu wi. Na so. Basiya, u kon meke kennis. Na so. Anga Langa Tabiki. Na so. Waka, waka, waka even, waka seefi, mi tyai den minister kon waka lontu even, den tyai den go doo na ben. Na so a de. Di den Kuban dati be kon ya, den be e yeepi unu? Papa, namo namo ye. Den, mi yee den gwe. Papa. Di den kon ya, den seefi meke den osu. Namo namo. Pe den mu tan na, a ya, mi kon ya, di kon pe program, mi si den naki gbangban, den seefi taki, o, meke den taki, o meke osu. Na so. A den seefi meke den osu. Na so a de. Baka dati, den gwe, den á kon moo. Na so. Èn a dati a problemi di u abi. Na so. A sikoo problemi di u abi, a e bigi gi u a ini a, namo namo, papa. Namo namo ye. A bun dati mi tyai den DNA-leden. Na so. Ne Masaa be e taigi taki we, a sani di u bigin luku. Na so. Di a o de fu taki a ini assemblee. Na so. Fu tyai den sani ya kon. Na so. U anga den taa sma foto no abi a seefi problemi. Taki kweti. U abi taa problemi, u abi u eigi problemi. Na so a de. Da a problemi di den losi a foto na u de anga den fu yeepi den losi den. Na so. Ma di fu u no. Papa, a mu lusu tu. Di fu u mu lusu. Na so. Ma efu u enke den busikondee pikin ya so, ne u e tyai en go a fesi, a o losi. Taki kweti, papa. Efu a de ya, ne yu e tan a ini a osu, i sabi a e leki, i sabi a e leki. Taki nono ye. Da den e si kala sani e go bun a busikondee tu. Na so. Da wi no wan sani nái go bun ya. Taki kweti. Ma efu u enke den busikondee pikin, den e tyai en go a fesi. Na so. Na dati meke mi taigi den, tyai den waka na a hii, meke den si. Na so. San e pasa a ini a buskondre. Na so a de. Basiya, un no abi langa moro. Na so. Ma di un kon. Na so. Un tyari kon meke gwenti. Na so. Anga dalanga tabiki. Na so. Anga kondee masaa. Na so. Anga sma di de dyaso. Na so a de. Na dda fu mi ya, winsi a na isi seefi, ma toku a yeye o kele. Na so, papa. Papa, yeye o no. Oh. Da a so a de. Na so, papa. Un no abi moro, wi kon fu taa sani. Na so. Fa mi taki, waka na den kondee. Na so a de, baa. Da te a o de fu ontwikkeling sani san mu pasa na a pisi wataa ya. Na so. Da na a minister o kon. Na so. Na a minister o kon ye. Da te a kon, da den anga den kondee o taki san den fuka. Da den anga den taki kaba kele. Na so. Basiya, sma fi yu yasi boi, na nyan go wan ondoo. Taki kweti, papa. Sabi langa feti fu go na Patu sikin. Basiya, u feti fu go na Patu sikin. Na so a de. Ala yuu. Na so. A betee wan sma fu go na Patu, winsi wi á fende seefi, meke wan sma fu go nyan tu, a so u be taki ya. Na so a de. Winsi wi á o fende, ma meke wan sma fu go daar go nyan. Namo namo ye. Basiya, ne u doo a yari di pasa ya. Na so. U doo na Patu sikin. Na so a de, baa. Basiya, di a gbongbo di u naki. Na so. Ne Santokhi ne en na a fesiman, ne en opo a Patu. Na so. Da mi e taampu ne en baka, da te a opo, mi sa, da a opo. Na so. Ini wan pisi baa, a toto ya ini Patu de so. Na so. Ne basiya, ne di u go. Na so. Na a gaan bigi osu taki ya, na pe Patu e de. Na so. Mi o kon taki, ye no fa, a taki, meneer Brunswijk. Na so. A taki, a ya president, waka a fesi. Na so, papa. Wala sa ne a go. Na so. A taki fa u du, taki opo no. Na so. Basiya, ne a opo Patu gbongbolan. Na so, oho. A fasi fa a Patu bali, taki. Sabi kaba. Na so, papa. Taki, oho. A fasi fa a Patu opo gbongbolan, taki. A bali kon, te wan Patu opo, te wan sani de a ini. Na so, papa, yeye. Yeye, enke namo namo ye. Ma di mi a koniman, mi be gwenti yee pa, ne mi yee, no, no. Ai, papa. A Patu ya sani de a ini. Sani de a ini. Ne a taki, o, ma ye Brunswijk, mi wani kon luku sani ya. Na so. A ten mi sabi kaba. Na so. Ne mi taki we na a fasi yu luku kaba. Na so. A luku fu mi anga yu wani teki. Na so. Ne a taki, oho. Mi wani ke yu fisi. Na so, papa. Ne a piri, ne mi seefi go luku. Basiya, na wan siti mofu. Na so. Na wan baa fu seefi a de a ini. Na so, papa. Taki san na te wan kwaka fi i. Oho. A leigi. Ai, papa. Basiya, na sani de miti u. Na so. Bika te i teki kondee, te i go opo a Patu gbangba, da siti mofu de a ini. Na so. Da fika sma e de go nyan. Na so a de. Na so. Ma sani á de a ini. Taki kweti. U teki wan leigi kas over. Na so. Ma basiya, di i teki en over kaba. Na so, papa. A di i si taki i be man, ne i go teke. Namo namo. Da sani de a ini, sani de a ini. Na so. I mu du sani. Na so. Basiya, ne u meke moiti. Na so a de. Ne u seni sama gwe, ne u seni sama gwe go a onti. Na so. Taki we na wan taa fasi. Na so a de. Da na gaan kiiki na musu seni sama gwe a onti. Namo namo. Ya si musu. Na so a de, papa. Ne den gwe a gaan kiiki ye wasi. Na so. Da nownow den gwe a onti. Na so. Ya kwete. Namo, no, no. Ma ya poi go gaan kiiki go siibi te, da ya fende wan sani. Namo namo, papa. A musu kon. Namo namo ye. Da den kiri o de. Na so a de. Sma di u seni go gaan kiiki. Na so. Da den e wakti nownow. Na so. Da di den o daai kon. Na so. Da so poti a Patu a faya baka. Na so a de, baa. Gaan kiiki, ya sa go na te da ya kon, winsi a wan mongi. Na so. I musu tyai kon. Namo namo ye. Na so. Na so. Da na wan taa fasi. Na so. Da so u taki anga u taki, meke u holi pasensi. Na so a de. San u be denki u be o go si de. Na so. Na so. Da di i si taki san na u du nownow. Na so. Da na wani wi á wani. Taki kweti. Da a hii wan yali ya, kande wan yali na afu. Na so. Kande tu yali seefi a o teke. Na so. Fosi den man di o daai kon baka. Na so. Da di u be go fu go booko den na 8 dei. Na so. Ma nownow disi na 2 yali ye. Na so a de, papa. Da a ini a 2 yali ya u gi u a pun, u gi u oli kpoo gi u. Na so. A ini a 2 yali te den daai kon. Na so, papa. Da mi de zeker taki sani o bun. Na so a de. Ma nownow de u e meke a moiti. Na so, baa. Fu sa poti sani a ini a Patu ye, baa. Na leti so. Basiya. Abi, papa. Da so u begi a foluku. Na so a de. A sani be bun fu u taigi u tu. Na so. U sabi san, taki, u tyari anga nownow san gi u ete. Na so. Dati na a problem di u abi. Na so a de. Ma a ná taki san na u du ye. Taki kweti. Sani o du. Namo namo. Programa di be de kaba. Na so. O tyai go doo. Na so a de, baa. Basiya, we, da mi ná abi moo. Na so. Kon meki kennis. Na so. Namens a delegasi. Na so. We gi gaantangi. Na so a de. Na ala hii paandasi. Na so. Edu a kondee masaa fu mi. Na so. U tapu de, papa. I tapu de kaba. Da papa, fosi a kon ya, da a be gi u ala a toli fi en kaba. Na so a de. Taki a waka fi en. Na so. Na wan waka fu meki kennis na ini a liba ini fu a liba si taki a wooko di a go, a holi en fi en wan, a tyai a wooko kon soli a liba. Na so a de. Da a waka fi en a ná waka fu tan daai daai taki fu oli kuutu disi ofu dati. Na so a de. Bika na omen peesi a abi fu go ete. Na so. Da fa i si a papa kon. Na so. Den sama kuutu anga mi te. Na so a de. Ma mi taki nono, a fa a meti wan so abi fu sutu en. Na so a de. A papa na sani taanga gi en. Na so. A man du ala sani a ini wan boo. Na so baa. Da den be uman be paamisi en fu du sani anga en ye. Na so. Na so a de. Na so, papa. Den kuutu taki a mi du, ma a ná mi du. Na so. A fa a sani waka gi a papa, a so a abi fu wooko. Na so a de baa. A leti enke fa a mma taki. Na so. Wan taa leisi te a e kon. Na so. A tyai gi wan pikin ruimte. Na so. Bika a kondee wani meki piisii anga en. Na so a de baa. Ala a wooko di a papa gi u. Na so. A taanga gi mi te den e bali e taigi en sani na a ini radio anga ala sowtu peesi anga telefisi. I si? Na so. Wan sani de a sama gi wan sama ede. Na so. We mi e akisi taki ofu na yu a be gi en, yu á be o wani en. Ne na den a gi mi, ne na mi mu dede. Papa taki nono ye. A dati den e kali wisi anga dyalusu. Na so a de. I si? Na so. Ma wan booko ede anga den. Na so. Ma a san mi feni fu taki. Na so, papa. U begi Masaa Gadu gi a regering ya. Na so. Bika saide vicepresident anga president te i be o go luku en. Na so. Na wiki yu o sidon de. Na so. U soso kali fi anga en taki wan kodo sani. Na so. Da a businenge den e gi den toto. Na so. Da te a doo yuu da na di sani gi u kaa. Na so. I si? Ma a doo yuu di Gadu taki, Masaa Gadu taki a sani de mu kengi. Na so a de. Da u enke businenge. Na so. U meki wan ain opo meki u luku pe u e go tamaa. Na so a de. Te yu o go na a stembus baka. Na so. Fi i sabi taki a sani de meki moiti anga iseefi, a dati den e taigi. Na so a de. Bika saide i meki moiti anga den te i weli, ma den ná abi si anga i. Na so, papa. Da so mi taigi a hii foluku. Na so a de, papa. Danki, kaba. De papa de. Wan kaba ete. Na so, papa. Dati fu a wagi sani. Na so, papa. Na so, baa. Den gaandi anga den bun yeepi. Na so. Mi begi gi a papa ya. Na so. Taki a no wan namo opo, a no wan regering fi en mu go anga tapu. Na so. A wagi di a gi mi. Na so. A á bun gi libisama, ma a bun gi Gadu anga den gaandi. Na so a de. Ya, da so u begi gi wan dunsu gaantangi ete. Na so a de. Ná tyai na gi en fu a wagi. Papa, u tapu de. We, da a de so taki di u kisi a bosikopu taki papa VP be o kon bosuku. Na so. Da u anga kondee masa be kusu. Na so a de. I si, da wantu sani be e fuka kondee masa ya o. Na so, baa. Ne i si u be poti den a wan pampila tapu. Na so. Fu e begi a VP. Na so. Dus da a momenti ya u wani teki a vrijmoedigheid. Na so. Fu overhandig a biifi. Na so. Gi a VP. Ye. Alsjeblieft. Danki wel. Ya, ya. We meke moiti, te u go na a delegatie kon so. Na so. Da we meke a verslag. Ya. Dus dati fu Langatabiki, ala sani sikiifi a ini? Ya, VP. A sikiifi Langatabiki a ini wan dati. Ya, VP, a sikiifi Langatabiki a ini. Oké. Na so. Da wo behandel en, da wo yee baka. Ya. Telefoonnummer, ala sani de a ini. Ya. Oké. Ya. Meki wan berekening fu 80, bijna 10.000 sama san e tan ini a omgeving ya, di kan bai a leisi. En doordat yu e meki a productie moo bigi, yu kan luku fa wi e du en now, heel primitief, heel primitief. Met een hark, wi e kabur, dan yu e strooi. Dus in feite wel volgens een nieuwe methode, maar kon wan pikin machine. So wi e du a wroko. Heel moeilijk, maar yu si a participatie van de samenleving is 100. Dus na de productie toch un sani, un verpak en mooi enke fa a mus de. Maar now is het veel duur, want is dat voor je bewerken grond? Helemaal, alles op elkaar, ja, voor je bewerken. Terwijl san mus de na den kleine machine san e prani a leisi. Dan luku a man abi fo spoor, a man e prani, dus mi dan o kaba na hari. A man e hari a man nanga wan pikin Kubota. Wan pikin Kubota yu de kaba. Dus nownow un de bezig nanga a systeem disi, hè. Un ná a moni, wrokoman un no man pai. Terwijl a doti bigi. San un mus abi? Weinig wrokoman, kapitaal, en a kapitaal wi e seti op ini machines. Di a wan machine e wroko gi 50, 60, 100 wrokoman. En dan uiteraard yu e meki wan bun bigi area en yu output, moni e kon. Verdiencapaciteit, voedselzekerheid a ini a gebied ini. Dus dat is heel belangrijk. Dus na wan droger. Te yu puru a leisi kan droog en direct. Yu no abi fu wakti a sani altijd. Vooral a ini a moderne ten, ten di un de ya. Dus we promoten dat. Dus dat zijn de belangrijke zaken waar we hier meedelen aan de den e taki odi o. Fa yu tan? A no sani. Da a lasti wan. Basiya, da Masei Lanti useefi sabi en. Fosi u go na da wan bigi man wan en kon. Da Penyo. Da den e kon teki u fanafu Sinesikondee. Da den abi a waka. Ne na edeman fu den kabiten di u fende. U tyari u kon a ini a liba. Da Penyo, u gi en wan gaan bigi ana. Basiya, da Masei Lanti u sabi en. Tide esi den go siibi de. Tyali e kisi yu fu a tapu. A se fu Medisep, a se ape e kiin fu a data osu. Ma a taa se fu lanti, a gaan busi basiya. Den pikin di go a skoo na Milo skoo. Den na ini busi den e go na a skoo. Basiya, u poti wan nyun DC. A komisaisi. Da u tyai en kon ya tu fu soi en. Bika di u o poti en na a komisaisi, da a mu tan a Masei Lanti. U o poti wan komisaisi, da a e gwe kon, gwe kon. A mu tan na a post. Di u o poti masaa Deel, Henk Deel, luku ya. A wan pikin, a wan pikin fu a pisi wataa ya tu. Da u poti en fu a kan wooko makandii anga a liba. U tyai Masei Lanti kon a libi baka. Basiya, da na pe u doo anga a delegasi. Ma da u e gwe ete, a boskopu di u tyai kon, a no wan langa boskopu, basiya. U sabi di a stem de na go na a mei taki u go a stem. Basiya, ne u stem te. Di a den teli. Ne u yee taki ABOP a go a regering. Busikondee e kisi vicepresident. Busikondee e kisi parlementsvoorzitter. Busikondee e kisi ministri. Wi abi kaba, ma wi abi soipi ete. Fosi te u abi soipi. Fosi te u kisi vicepresident ook tu. Fosi te u kisi parlementsvoorzitter tu. Basiya, da na a sani de di u fende en. Ne u taki wi á abi wan taa fasi. We, efu yu e wooko gi sama, da yu anu fa mi e taki. Da a wooko di u teki fu busikondee ya, taki u teki a wooko, basiya. Da u á poi du a wooko. U á poi du en, basiya. A wooko ya bigi. A fantiwowtu bigi. A kainen bigi. A senegadu bigi. Taki a ná wan taa fasi. We, di u fende a wooko kaba. Da wan mun, tu mun, dii mun, fo mun, aiti mun, basiya. Wi á doo paandasi ete fu soi a kondee. Ma tide Gadu gi wi a kansi. Ne u taki da u kon na a kondee, basiya. Ná fu koli gaan kuutu. Ma fu tyai a vicepresident kon soi a kondee. Fu tyai a parlementsvoorzitter kon soi data bigi. Fu tyai den minister nanga den assembleeleden kon soi a kondee. Fu u meke gwenti anga a kondee. Da ala den gaanwan, den kabiten anga den basiya, i si a den piki, o, eeye, masaa Brunswijk be kon na vicepresident, a be kon a so. A voorzitter fu parlement, a be kon a so a tabiki. Wan gi en snow oli kuutu. Basiya, na a sani tyai u. Den gaandi seefi, den gaanwan tata gi en osu. Anga ala den yeepi. Den di u nái si. U kon a so ya enke den luku u dun. Taki eeye. Di busikondee fende a gudu ya, u tyai en kon soi den. U tyai en kon gi den. Fu den poti kaakiti gi u. Poti taanga. Oho. Basiya, da a waka di u waka ya, da a delegasi di kon a so, da a ná wan taa fasi. U waka. Efu a fosi ten. Mi á denki baka waka so ipi ete. Baka a baka kon wi. Da den baka kon ye. Da den baka kon. Na a regering be mu dolo. We, tide den baka kon tide. Den baka kon a so. Basiya kon. Basiya, na a delegasi kon. Den be taki na wan zwarte week. Efu yu luku san fika, da na a president mama mi be kon, a heri regering be kon. Da na a president mama mi be kon ete, da a be kaba. Ma a be kon ya kaba. Dati wani taki na ala u de ya. San u kon ya kon wan gei. Bika yu be seefi fadon, u seefi fadon tu. Da wi kon ya, wi taki we na a baka wan luku. A regering, ne maka u kon suku fu holi. Da masaa Santokhi a president fu useefi. Ala den gaandi seefi, den di o taampu yu, den o taampu yu tu. Basiya, da dati a mus fende presi. Begi a president tu, anga ala den taa ministri. Basiya. De straat. De straat.